Peb saib seb tus tub ruam no mus dab tsi los na, nws tseem mus pob pem los, seb nws los txog seb peb saib seb nws mus dab tsi los na. Koj mus dab tsi los? Ha, yog nceb os. Muab koj cov nceb saib ho, lawv npaum cas. Ua, yog ruam no mus yos nceb, nws tsis pom lawm. Nceb tsi cov no? Los nceb tsi? Ha, ua, ces koj muab hle tuav ha. Hle tuav no ha, cov nceb no nceb tsi? Ha, nceb qe. Tuav, tuav khuam kiag. Ces koj qhia ha, cov no nceb no nceb tsi koj tuav ha. Nceb tsi? Nceb daj los? Cov koj nceb daj puas yog? Ho cov hauv lub dawb dawb hauv ne? Muab los saib mas. Koj muab tsis laib puas yog? Tuav ob lub ha. Tuav zoo, tuav no. Nyob nceb qe puas yog? Puas qab thiab? Qab los? Koj muab tuav no ha. Koj yos leb ntau kawg lawm. Koj mus de qhov twg los? Tso pem koj puas yog? Ces koj tsom wb saib puas laib? Ces koj tsom ho. Tsom wb saib. Taw tes qhia ho. Qhov twg? Puag pem puas yog? Ua, koj mus ntev kawg puas yog? Puas sab thiab? Sab los? Ua cas koj sab khau ib sab ua koj lawm? Tuav ha. Ua cas ho ib sab nkag koj taw li koj lawm na? Ha, mus tom ntej los ha. Ne, yog no mus de nceb khau mag ko taw tas li. Nqa rau ib sab los xwb yog no na. Ua koj yuav cas hle lawm? Kawg txiav pov tseg xwb yom. De ib qho nceb los los khau khuam ko taw tas li.